Hello and welcome dear children to our English class. Today we will do parts of the body in English written. You remember we did parts of the body in general science also, but that was oral. But today we will learn the spellings to write in our English copy. But before we do it, we will just look at this book, Fun with Picture, which you already have, and from that page number 6 and page number 7. Okay, see, this is the boy. Here he is showing us different parts: chin, neck, arm, waist, foot, leg. This is the whole body. And on this page he is showing the parts of the face. We have got so many parts on our face. Yes, like hair, eyebrows, then ears, nose, cheek, right? There are so many parts. Then lips, tongue, shoulders, elbow, chest, stomach. One is hand, and if there are two, then it is hands. Yes. Then fingers, then fingernails, नाखून जो हमारे होते हैं, fingernails. Then ankle, toe and heel. So many parts, but you have to only write 8 parts. Okay. Now quickly open your copy, English copy. Write the date. Today is 11-8-20 and write the heading parts of the body. You can, यहाँ तो लिखा है my body, but P-A-R-T-S parts of the body. And जल्दी से ये लिखो, फिर मैं आपको दिखाती हूँ how we have to start writing. Now children, you have written the date and the heading, and also write numbers 1 to 8. Right? Now, but before you start writing, I want to tell you that whenever you write the parts of the body in numbers, start with the capital alphabet. Okay? Rest can be small. See, look here. H-E-A-D, head. So I have written H as capital. Head मतलब सिर. बहुत से लोग बोलते हैं सर दुख रहा है. सर कहाँ दुखता है? सर तो पीटी सर होते हैं, पॉल सर होते हैं, है ना? इसे बोलते हैं सिर. स पे छोटी की मात्रा सिर. तो हेड इज सिर. EYES, eyes मतलब आंखें. एक है तो आंख और 2 है तो आंखें. और तुम्हारी और मम्मी की दोनों की आंखें मिला के कितनी हो गई? 4 आंखें. 4 eyes. मम्मी, डैडी और तुम्हारी 2, 6 eyes. तो एक है तो आई, एक से ज्यादा है कोई चीज तो एस लगाते हैं, तो आईज हो गया. देन नंबर 3, NOSE, नोज तो एक ही हमारे पास, सबके पास एक ही नोज होती है. अच्छा, एलिफेंट की नोज को क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं ट्रंक. TRUN, रन, और के ट्रंक. हाथी की जो सूंड होती है उसे नाक नहीं बोलते, उसे क्या बोलते हैं? ट्रंक. गुड. देन HANDS, हैंड्स मतलब हाथ. कितने हाथ है हमारे? 2 हाथ है. S, ये थोड़ी सी जरा चालाकी वाली स्पेलिंग है. STOMACH, स्टमक. वैसे तो मैंने आपको बताया था CH होता है च, लेकिन यहाँ पर हो जाता है क, स्टमक. You can learn any other spelling also, but I have told you these spellings. Then CHEST, chest. chest मतलब छाती. अच्छा, स्टमक का क्या मतलब होता है? पेट. Then number 7, LEGS, legs मतलब हमारे पैर. FIN, fin. GERS, gers, fingers मतलब उंगलियां, है ना? How many fingers do you have? What is the answer? What will you say? I have 10 fingers. So with this we complete this topic. And one more important thing, you can also draw a full body from this Fun with Picture book. This I showed you, this book. So this is the, where is that? This. Like this you can draw the head.
Some other time I will draw on the blackboard and then show you how to draw. Very simple. एक ऐसे गोला बनाओ, मैं इस कॉपी में बना के दिखा दूं क्या? It's very simple, not difficult at all. जैसे तुमने ऐसे एक मुंह बनाया, ठीक है, अब उसकी गर्दन बना दी, नेक, देन ऐसे हाथ बनाए, एंड देन ऐसे किया, एंड इसके हाथ बनाए, ये इसका स्टमक बनाया, एंड ये इसके लेग्स बनाए, ये इसके बाल बनाए, ये इसके ईयर्स बनाए, आईज, eyebrows, nose, mouth and lips, eyes की go balls, and then this is finger. मतलब अच्छा नहीं बनाया मैंने, लेकिन but still you can make. तो धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे, you can always make it. ठीक है? So boys, with this we complete our topic, parts of the body from English written. Next time we will come with something else. Till then, practice it and try to make a better body, and you can label them with the parts that you want to do. ठीक है? Till we meet again. Bye bye. Take care.